Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, kaba mage manandin. Masuk kampung. Kaba beralih hanyolai, alihnya kapado mage manandin. Allah dititi titian panjang, Allah tibo inyo di Subarang. Menurun ke dalam kampuang, Allah tibo di simpang ampe, tampaklah urang baduo, mambau ayam si kuas urang. Bakato mage manandin, oi tuan urang nan lalu, bari lurih ambo batanyo, datang di mano kolah tuan, mambau ayam si kuas urang. Menjawab urang nan lalu, bagala bagindo leman. Kalau itu Sultan tanyokan, kami nangko datang di balai, balai rami tidak berhenti, sabab kami dahulu pulang, galanggang hampir ka dibuka, sabab nan punyo Allah kakawin, banamo putih subang bagelang, bajanji 7 hari lai, kawin dengan rajo 2 balai. Kami nangko ba ibo hati, ibo bacampua jorusuah, nan banamo subang bagelang, dahulu tunangan rajo kami, nan banamo mage manandin. Anak angku datuk bandaharo. Jiko dicurai dikabakan, banyak bana ba ibo hati, salamo rajo kami hilang, kampuang langang nagari sunyi, hilang sumangai sandiang baka. Sultan kamano kabajalan, barilah maaf banyak-banyak, kito batamu di tengah jalan. Menjawab mage manandin, sungguh ba itu kato tuan, barilah juo tanyo ambo, salorong mage manandin, salamo inyo dibuangkan, lai hiduik jo bapak mandehnyo, ba itu pulo adiknyo surang. Menjawab bagindo leman, jiko itu Sultan tanyokan, tidak guno bana disabui, banyak bana ba ibu hati, salorong bapak jo mandehnyo, sampai mularai kaduonyo, si bungsu ala hampir gilo, tunangan si mage lah hampir kawin. Menjawab mage manandin, kalau ba itu kato tuan, kito bacarai hanyolai. Allah dijawe malah salam bajalan mage manandin dihiliakan labuh nan panjang hampir katibo hanyolai Allah tibo di ladang urang. Ladang lamo indak bahuni diambil siriah di sanan, diambil siriah banyak-banyak, kan dijual ke galanggang, iyo ke galanggang subang bagelang. Siriah di kabe hanyolai, Allah sudah siriah di kabe diambil kulit pisang busuk, Allah di kabe pulo kaki sarupo urang saki biriang. Rupo ditukak jadi tekong. Allah dijunjung malah siriah, badan busuk tidak tatangguang, bajalan mage manandin, bajalan tatengkak-tengkak, hampir katibo hanyolai, di ranah sanyang baka, di laman rumah mandekan duang. Allah tibo inyo di laman, babunyi buni-bunian, mandariang salindik jantan, mancareceh tupai janjang, malanguah jawi bapawi, kudo balang mamutih tali, takajui dayang-dayang banyak, hiru biru cando tengah rumah. Bakato putih linduang bulan, anak kanduang putih nan bungsu, salamo tuan ko hilang, balun ado sarupo iko, apolah sabab karanonyo. Allah tagak putih nan bungsu, inyo mencaliak kalaman, Allah tampak malah urang buruk, urang sadang menjunjung siriah, bakato putih nan bungsu. Oi tuan urang manggaleh, tuan naik malah ke rumah, ambo hendak membali siriah. Ibu bana ambo di tuan, tak cinto ambo di nan hilang, tuan ambo mage manandin. Antah hidup antah nyo mati, tidak batantu tampek diam. Lurah di mano nan lah busuk, antah bakajang langau hijau. Allah lamo kecek mangecek nasi lah masak dek si kambang, Allah dibawa nasi kalua bakato putih nan bungsu. Tuan makanlah dahulu, kok kapai tuan kabalai sanang hati ambo malapeh. Allah makan mage manandin makan sasuok 2 suok cukup katigo inyolah kanyang malompek kuciang balang 3 bapaluak inyo kasih mage marantak kudo balang kandi mamutuh tali bilang-bilang.
Maliek nan bak kian takajui putih linduang bulan balun pernah nan bak nangko apolah garan tak wianyo kok lah mati magek manadin tanpan tindak bata mulai. Sadang dek magek manandin ala sudah makan dengan minum kato mandeh tadanga juo adik kanduang ba ibu hati dirintang sajo jo galak badan nan tidak dibanakan sabab mukasik balun sampai diminta izin ka bajalan mandeh tinggallah malah dahulu ambo kapai ka balai. Alah turun cando kalaman alah tibo di tengah laman bajalan magek manandin. Sirih di juncuang hanyolai alah sarantang pajalanan manuri kuciang balang tigo mamutuh tali ayam biriang kudo balang lah lapeh pulo manangih putinan bungsu. Oi tuan urang manggaleh babaliak pulang malah dahulu salamo tuan ambo hilang balun pernah nan bak nangko. Allah babaliak magek manandin diantakan kudo ka kandangnya alah dikabe ayam biriang kuciang dikurung hanyolai. Salasai nan bak nantun bajalan magek manandin hati ibo batambah rusuh lah tigo rantang pajalanan hampir katibo hanyolai. Alah tibo cando di balai alah diletakkan malah siriah nan balun dibukanya lalu bakato magek manandin bakato sambia badendang. Urang balai balilah bali urang balai balilah siriah nan bansai kok laika kayo nan kayo kok laika bansai hidup nangko sakali surang. Tamanuang urang tangah balai, surang pun tidak urang nan tahu siriah nan balun dikadaikannya, tetapi inyo badendang juo busuk nan tidak tabadokan. Bahimpun urang kasadonyo, urang lah banci gadang ketek, urang banyak nak mamukua juo, lah datang rajo dua baleh sarato du balang nan barampe manolah urang mangaleh siriah bajalan malah kini-kini sabab menyusah urang kampuang. Menjawab magek manandin, ampun tuanku rajo kami, kalau dibunuh ambo mati, tuanku buang ambo jauh kato bana disabik juo. Kok dilarang ambo manggaleh jo apo nasi ambo bali, utang lah banyak menantikan, pikirlah diangku dagang sansai, sawang nan tidak bapagantuangan. Bapak tidak mandeh pun tidak, dusun nagari Jawa pulo, ibu malah anak dagang. Menjawab rajo do baleh, dijawab jo mungko bangi, tapuak tibo hantam pun datang, dipalu pulo dengan tungke, disuruh juo inyo bajalan, datang surang manulakkan. Allah bajalan magek manandin pai ka semua subang bagelang alah tibo inyo di semua alah duduk magek manandin dicaliak urang tidak ado sadang bapaneh-paneh juo badan sarupo kanai biriang rupo ditukak jo ditekong. Tidaklah kaba dipanjangkan kaba baralih hanyolai aliahnyo kapado subang bagelang sadang lalok di ateh anjuang tasirok darah di dado badan bak raso bayang-bayang ayam matu badarai-darai menangih babuah pantun. Dikirok kain di kandang, dibawa orang kabang kahulu. Tasirok darah kadang-kadang, takana zaman nan dahulu. Allah takana ditunangan tuan kanduang magek manandin, antah hidui antah nyomati, kaba tidak barito tidak. Ambo iyolah hampir kawin, sabab dipakso bapak juo. Tidak dapet mailak lai tuan kanduang antah di mano rimbo di mano nan lah busuk antah di janguk langau hijau. Kok lamo batang si kilang kok rumpun panjang lah padi diambil urang juo lah lamo bana tuan ambo hilang kok hidup gadang lah kini kok mati pasankan ambo. Pacah cawan ditimpo cawan pacah ditimpo ramo-ramo, hilang nyawa baganti badan tuan kanduang di kana juo. Allah sudah inyo bapantun Allah takana nak pai mandi, Allah turun inyo kalaman sarato jo dayang-dayang nan banyak, Allah tibo di tengah laman bajalan subang bagelan, Allah sarantang pajalanan hampir katibo hanyolai, Allah tibo inyo di semua, dicaliak hilia jo mudia lah tampak urang sadang duduk tak kaji subang magelang. Manolah urang nan mangaleh, apo sabab mandi kamari, semualah nyato balarangan, tidak koh mandanga baritonyo.
Menjawab mage manandin, jika itu putih katokan, ambo kan orang baru datang, dusun nagari tidak tentu, sabab dibawa untuang buruak. Allah taraga ambo nak mandi, itu sabab datang kamari. Mandi nan sakali nangko meminta ambo sungguh-sungguh, janlah putih ketek hati, jan adik salah tarimo, ko untuang lai membaleh guno. Mandanga katonan bakian taman mong subang bagelang, mandanga jawab urang manggaleh kato serupo basindiran. Adik kanduang putih nan datang bari luruh ambo batanyo, jan adik salah tarimo apo namonyo kampuang nanko, siapo galanyo rajo risiko. Sebagai pulo kato ambo, dahulu ambo mendapet kabar maso lai diam di nagari, nan bagala rajo kuaso, inyo disabui urang bana, urang kayo di sandiang baka, ado surang kamanakanyo, nan geniang di sandiang baka, iyo banamo mage manandin. Inyo disabui urang bana, juaro di tengah balai, pamenan mato urang kampuang, sabab ambo tanyokan bana, ambo nan baniek nak batamu, kalau buliah bali jo pinta, tolonglah adik bari tahu di mano bana kampuangnya. Baru mandanga kato nantun menangi subang bagelang, oi tuan urang manggaleh usah disabui 2 kali, ula lalok tuan jagokan, hati ambo bakao sanang, alah kusui pulo babalik. Jiko itu tuan tanyokan nak ambo katokan bana, nan banamo mage manandin, itulah tunangan ambo, batunangan kain pandukuang. Kini di mano inyo lai, Allah dibuang di bapa ambo, Allah bakajang di lurah dalam. Menjawab mage manandin, adik kanduang putih nan datang, sabuah ambo katokan kok lai juo hanyo si mage, kok hidui juo inyo kini, lai kasuko hati adik manarimu urang tabuang dek mamaknyo. Menangi subang bagelang dijawab dengan hati ibo. Jiko itu tuan tanyokan kok lai hidui inyo kini, biarlah bangih bapak kanduang, biarlah banci nenek mamak, iyo bak undang urang tuo. Pipi pari tabang kapari, tibo di pari kanai gatah, tumbuh si pului badaun mudo. Tatungkui bumi jolangi, balenggang nagari Makkah, tuan kanduang dinanti juwo. Menjawab mage manandin, kalau ba itu kato adik, nak ambo katokan bana, salorong mage manandin, inyo nan lai hidui juwo, lai ambo membawa pasan, bapasan bunyi dalam pantun. Barambuh angin dari salatan, angin banamo silang sari. Jiko pulang bawalah pamenan, banakan untuang badan kami. Kurai taji kampuang jilatang, rumput dimakan katumbuh lai. Sansai badan di runduang malang, kampuang tidak tajalang lai. Banyak pasanyo bake ambo, bakirim pantun 2-3, tak tasabui lai pantunyo. Masaklah padi di Manggilang, pucuak nan minta digatahkan, kok lai di dalam padi juo. Adik di dalam tangan orang, inyo nak meminta disabakan, kok lai di dalam hati juo. Hiliakan padang silang geni, mudiak kampuang silin jatuh, tantang suliki pakandangan. Bandakan ka sungai Sariak, kok di dalam padi juo. Kok iyo lai sayang kanan kini, cubolah agak kanan lamo, hari sehari dipatenggangkan, banakan katuan adik, kok lai di dalam hati juo. Menjawab pulo subang bagelang, oi tuan urang manggaleh, kok lai hidui tuan ambo, tuan kanduang mage manandin, Allahu Rabbi suko hati, tuan sampaikan salam ambo, katokan ambo minta pulang, tuan katokan sampai-sampai. Lapeh nan dari pasar sampan, hendak menjalang buki api, parentah lareh 7 koto. Tuan kanduang bawalah pasan, baju baguntiang tak bajahi, talatak apo kagunonyo. Talang dirimbo mangkapuyan, ditanam kalasi kapa, dibawa nak rang koto tuo. Cindai kapalo pakodian, harun ditaruh saudaga,
lapuak di dalam toko juo. Harilah beradok patang, alah mandi subang bagelang, sudah mandi balimau jo bakasai, bakato subang bagelang. Tuan kanduang urang manggaleh, tuan tinggal malah disiko, pabilo tuan kaba baliak, kok batamu jo tuan ambo, pasan nanjan dilupokan. Alah pulang subang bagelang, alah tibo inyo di rumah, hari badarok patang juo. Sadang dek magek manandin, namun malam samalam nantun, alah bajalan magek manandin, alah tibo di tengah pasar, dipikir-pikir dimanuangkan, kamano badan kama balam, lalu kasurau hanyolai. Alah sudah sumayang isa, bakato orang di surau, cukuitlah imam dengan katib, orang banyak baitu juo, namun malam samalam nangko, kita pai malah baralek, ke rumah subang bagelang. Alek banamo alek kawin, lakinyo rajo dua baleh. Sadang dek magek mandandin, mandanga kato nantun, mandanga tunangan alah kakawin, tak kajui magek manandin, ditampa dado dikaluhkan, ayamato badarai-darai, manangih sambil bapantun. Alang jo kekek bari makan di simpang jalan Kamuaro, panjang jo singkek paulehkan, tidak kasampai ka baajuo. Elok luluaknyo sawah solo, ambiak pambajak kabau gadang, dipandang sarugo elok, kamasuk amalan kurang. Balaya kapas Sutan Buyuang, balabuah tantang Indropuro. Alang sesonyo kok tidak untuang, buah menjadi bungo pulo. Si miskin baburu gajah, baburu kakoto pawah, pandan ditoreh urang juo. Ambo miskin sapantun antah, bacampua kabaraso jauh, nyato disisiah urang juo. Rami balainyo tujuh koto, parentah lareh pariaman, sabab denai bansai nangko juo, tunangan lapeh dari tangan. Tidaklah kaba dipanjangkan, kaba baralih hanyolai, alihnyo kapado rajo dua baleh, namun malam samalam nantun, bajalan rajo dua baleh, sarato manti jodo balang, mairiangkan basa jo penghulu. Dek lamo lambek bajalan, alah tibo di kampung nantun, di laman rumah subang bagelang, alah naik rajo dua baleh, sarato basa jo penghulu, duduk inyo di kasua manggalo, basanda di banta gadang. Lamo sabanta antaronyo, alah tibo imam dengan katib, tibo pulo tuanku kadi. Alek lah duduk tengah rumah, sadang de angku rajo kuaso, alah kasanang paratian, manarimo minantu urang kayo, lai kayo lai pulo rajo, salah sakete urang tuo, tidak sapadan dengan anak. Tidaklah kaba dipanjangkan, kaba baraliah tentang itu, baraliah kasih mage. Sadang dek mage manandin, inyo bamanuang dalam surau, dapet pikiran sakutiko, elok ambo kakiun, ka rumah subang bagelang, asa sabui nak tarapuang, namun batu tanggalam juo, kalau ado suratan bayi, barang kamano bayi juo. Jiko hanyo suratan buruk, barang kamano buruk juo, iyo nan bak bunyi pantun urang. Si amat Sutan Marajo, urang si mabua di Parabe, barumah di Kapeh Panji, ampe bulan di Kanduang Ambun Bundo, buruak jo bayi lah tasure, kini nan utang mendapati. Diri mangguang kalimo koto, si kalat labiah pangguntiangan, pado manangguang nan bak nangko, bialah badan merasaikan. Lamo sabanta antaronyo, sadang bapikir-pikir juo, bajalan malah magek menandin ka rumah subang bagelang. Dek lamo lambek di jalan, alah tibo di kampung nantun, di laman rumah subang bagelang. Alah naik magek manandin, tibo di ateh rumah gadang, alah duduk di tepi pintu, badan busuk tidak tabado, kaki dipalui jo balacu, lah 3 bulan tidak mandi, alah bahuruang langau hijau. Dek busuk magek manandin, urang lah banci kasadonyo. Datang dubalang nan barampek, di kabek magek manandin, di elo ka tangah laman, bakato rajo dua bale. Bunualah banalah anak rang nangko, anak bin cacak, anak bin cacau, anak rang tidak basuku, elok dibunuh kini-kini, kok mati tidak membangun.
Baru mandanga kato nantun Allah bahimpun urang nagari gadang ketek mempatinjukan apo nan dapek digadokan sadang dek magek manandin tidak talok kanai tangan sadang batolong pada Allah tidak pulo dimakan batun. Hilanglah aka ka membunuhnya. Allah bakabek magek manandin diiri jo tali gadang Allah tibo di jalan kabau dikubuakan magek manandin bakubua di jalan kabau inyo takubua sehingga lia nak buliah dipijak dek kabau banyak urang banyak babalik pulang. Lamo sabanta antaronyo Allah datang kabau nan banyak ditantangan magek manandin kabau tak namuh memijaknyo. Hari batambah larut malam sadang dek magek manandin takana ilmu kapandaian nan diajakan urang tuo dilapeh gayuang parmayo sarato pitanggang jo palalai dilapeh doa galang-galang kapado subang bagelang kok buliah usah jadi kawin. Pinta nan sadang kabalaku sadang batolong pada Allah Allah sakit subang bagelang Allah dapek penyakit parui. Namun malam samalam nantun hiru biru urang nan banyak bahimpun dukun pandai ube sakit nan tidak namo sanang usah kan sanang batambah sakit nan labiah tidak jadi laib kawin. Urang lah rintang dek penyakit sakit batambah sangai juo urang manangi gadang ketek namun malam samalam nantun tak kalok subang bagelang dalam lalok mimpi lah tibo di dalam mimpi mengatakan ka jalan kabau mangko sanang. Mimpi sudah inyo tasinta bakato subang bagelang adik kanduang si kambang manis sakit batambah-tambah juo ubek jauh penyakit hampiah. Guruh patuih panubo limbe pandan tajamu di Sobarang 700 carikan ubek ka jalan kabau mangkonyo sanang. Ba itu kato mimpi ambo kini molah samo pai antakan malah badan ambo antakan ka jalan kabau. Menjawab si kambang mani kalau ba itu kato acek kito bajalan kini nangko. Allah bajalan si kambang mani duo jo subang bagelang Allah sarantang pajalanan tidaklah kaba dipanjangkan kaba baraliah ka magek manandin sadang dek magek manandin badan baku buah hinggolie alemu di kana juo iyo takana pituah guru Allah dilapeh puta baliak doa pitanggang kalaparan sadang mendoa inyo manangi aya mato bak manyak putih manangi sambia jo pantun. Languh langah bunyi limpato urang mamanggang pariangan takaji urang di silayang pado bakirai bungolado kok tidak lalu satampuah nangko dikarek kalingkiang kanan dipakai tarekat jangkiang jan batambah doso juo kok tidak kaladang diam padi siapo nan kaluluah bantokan iyo ambo bubui juo jiko tidak kasanang diam hati siapo nan karusuah namun kasiah ka ambo sabut juo. Sadang bapantun-pantun juo bapantun lalu manangi pinta nan sadang kabalaku Allah tibo subang bagelang dihampiri magek manandin. Bakato subang bagelang. Oi tuan urang manggaleh salamo tuan dikubuakan badan ambo lah jatuh sakit. Kini ba itu malah dek tuan tolonglah ubek badan ambo. Kudian kok lai membaleh guno nak kami kali kubuat tuan. Menjawab magek manandin, adik kanduang putih nan datang kalau suko adik menolong dagang tabuang dek nan punyo. Ambo meminta pada Allah salamet juo badan adik. Sadang dek subang bagelang duo jose kambang mani dikali malah kubuanyo Allah kalua magek manandin Allah dudua inyo batiko. Bakato subang bagelang, oi tuan urang manggaleh, pado marasai badan tuan, elok tuan bajalan dahulu, tuan mengatokan tentang tuan ambo, nan bagala magek manandin, inyo lai hidup juo, lai pulo inyo bapasan, lake juo nak batamu. Sebagai pulo tuan kanduang, tuan banakan elok-elok, tak kalau tuan kamari, di mano inyo tuan tinggalkan.
Menjawab magek manandin, adik kanduang subang bagelang, jiko itu adik tanyokan kok salorong magek manandin, nak ambo katokan bana, tidak ambo baduto-duto, nan banamu magek manandin, kok mahimbau adik talampau, kok babisiak kadangaran. Mandanga dikato nantun takaji gadang subang bagelang, sanan bakato hanyo lai. Kalau ba itu kato tuan, tidaklah ado orang nan lain, kito batigo hanyo barundiang, iolah tuan garan tuan ambo, nan bagala magek manandin. Ko iyo bana kato tuan, marilah kito babaliak pulang, nak nyo tantu nan kaditurui, jan bahati rusuh juo, banakan malah tuan kanduang. Menjawab magek manandin, adik kanduang subang bagelang, jiko itu kato adik babaliak pulang ambo, tapi adik dalam batunangan. Sebagai pulo adik kanduang, jiko sampai kita ke kampung, adik kakawin hanyo lai, dengan angku rajo dua baleh, ba ibu hati malah ambo. Baru mandanga dikato nantun menangis subang bagelang, kalau itu nantuan rusuhkan, tuan nan tidak kata gamang, hendak parang geleng paluru, jan takwik karano salah, barani karano bana. Samo namuh mangko menjadi, labih murah mengisah subang, entah kok tuan tidak suko. Jiko salorong badan ambo, bapantang mungkia dijanji. Tuan mandi ambo mahnyawak, nak samo basah-basah. Dilubuak urang koto tuo, tuan mati ambo mangamuak, nak samo bakalang tanah, sakubua kita baduo. Tuan kanduang magek manandin, tidak guno lamo disiko, mari kita babalik pulang. Allah pulang magek manandin, bajalan inyo batigo, hari nan sadang larui malam, bajalan ba iriang-iriang, di muko magek manandin, di tengah subang bagelang, kudian si kambang mani. Dek lamo lambek bajalan, hampir tibo hanyo lai, alah tibo inyo di kampung, di laman rumah subang bagelang, alah naik magek manandin, lamo sabanta antaronyo bakato subang bagelang. Tuan kanduang magek manandin, tuan pai malah mandi, buangkan malah baju buruk. Lamo sabanta antaronyo alah mandi magek manandin, sudah nyo mandi babalik pulang, alah duduk magek manandin, nasi talatak dek si kambang. Sudah makan, sudah minum, sudah marokok makan siriah, bakato magek manandin. Adik kanduang subang bagelang, harilah larui tengah malam, ambo bajalan hanyo lai, rilahkan nasi nanta makan. Menjawab subang bagelang, tuan kanduang magek manandin, namun malam samalam nangko, tidak suko ambo malapeh. Barisuk kok siang hari, pai malah tuan kabalai, nak ambo bari tuan pitih, untuk pahlawan dunia orang. Ambo bari ayam nan sikua, lawan menyabuang tunangan ambo, nan bagala rajo dua baleh. Lawan bataruh banyak-banyak, kalau kalah tuan dibayih, kok lai batolong pada Allah, usahlah kalah ayam kita, sabab lah lamo di pautan. Menjawab magek manandin, adik kanduang subang bagelang, adik kanduang bapikia malah, adik di dalam batunangan, sebagai pulo adik kanduang, jiko disiko ambo bamalam, kalau tahu rajo dua baleh, menjadi musuh kemudian. Alah panik tangka batangka, manangi subang bagelang, tuan kanduang magek manandin, usah tuan bajalan lai, laloklah tuan ate anjuang, ambo tidua di tengah rumah. Alah patuik jarami lapuk, alah lamo batang tarandam, alah patuik mato takantua, harilah larui tengah malam.